Poila wo Christmas ni joto mma-mpha takhu mkhu rao no khlum kha. Akhe tini joto khaja ni takhu mkhu rao no aini bkha wo tongmo kau thaiha thaisu share khe ni mchu ja wo, joto khnalai yag nai joto no skang ma kaba ou. Poila wo Christmas ba brephuh nching ye palao phi, Bible somoi ni Christian rao pho de palao phi, sbo le skang palao phi hingmo no skang nailaigra na. Akhe 25 December ba achang Khristo ni birthday de. Bo December sakhol pheh bama ba achang achang Khristo ni birthday de hingmo rao pho no tini ching skang thaoh wo chounglai nai se khe ham nai. Are mi December sakhol pheh ba le purthimbi ni history wo Jisu achai ya khosni skang BC jug wo nching chai ye palao sa ye phai yagmo sal se. Abo khe Noa ni bora Tamus hing yagnaiha Nimrod ni bsala birthday se hing ye brouh krung rao khe sa ou. Khe bo no Bible history dei no ongphi ha, Bible wo le joto chung nuh ya. Khe ake phuh wo ni history soi yagmo nching chai wo chung sisa nuhmaimo tong ou. Bo Nimrod da hing yagnaiha khe Babel nouh tangpai yakgu wo abo brang gulma ong ye tanglaimai ya. Ongpai thanng yakgu wo khe bo purthima wo abo Babel tangmo zaga, abo haphaih, taoh wo khe Europe continent bsing yo no kláising ou. Abo Europe ni ha, abo Babel nouh tangmo ni jila wo khe raja hing ye Nimrod khe raja chá ye tong ou. Raja phaingnang, kaukrung, giannang, burdignang, are khe ye bung raja chá tong mi. Bible pho chung nai ya se khe nuh ou. Nimrod le tma brejak brouh hing ya se khe, brouh phaingnang, bir, abo dei khe ye sikari krung, polang, are hing ye sa ou. Abo se ekdin sa waiha khe, abo brouhha sikar thanng ye blung wo thanngmo se nouh wo souhphai ya ong thanng mi. Khe barlaiha souhphai ya, tal thoiha, ta bung thaoh pho souhphai ya. Hing abo dei khe ong thanng ha se khe, jepho no thoi thanng no ong ha, singho ktri de waiha, abo dei khe chubu bisnang de sou khe apho no samai ya, keha pho, abo no are khe ong thanng se hing pho no samainai pho no kroi. Khe abo bsai ni yakgu wo abo rani Semiramis hing yagnaima se bohouh ong thanng mi. Khe judi bung bohouh ong thanng ha se khe bsai bu kroi, bsai ni yakgu wo se bung bohouh ong tong khe ba. Khe behal go bai khe ye, boitali mung thanng ni kri ye, abo dei khe ye bung santouhmaimo no brom bol yagnaima hing ye, bung khe burdi chá ye choung ye, abo bini mamla ha bai no hing sna, bung khabaha ongmo brouhha bai khe ye tma hing saphi, aini bsai le thoi ya. Tma buktui thanng mi ya se khe, purthimbi wo raja chá tongmo no khasku thanng ya ye bung le, tini kchu wo sal wo se bung le ka thanng se. Khe aboro nching chai wo se ang no khe phai ye prem khe ye, abo sal bai khe se ang le aini bsai bai se ang le houhsa jormo mai ou, bohouh ong ou. Are hing ye bung khe sa ha. Khe abo are ong ha se khe, ake phuh ni raja rao le Isor bai ba khe ye puse dan de ye tongmo ong ba karna khe ye. Khe abo brao ni raja se sal wo ka thanng mi ya se khe, brao ni raja no puse nai ya se khe, sal no puse nai nang tong ha. He aboro wo nching chai wo se sal Isor, saikoma sa ye sun god hingmo ma skang yaphang raisa phaimo le, aro nching chai wo se sal no puse yagmo, he abo dei khe ye uspoti ongsa ye phai ou. Are aska bo houhsa jormo ong ye, jokhon ba ha, ba phuh wo joto no mchi rimai naima ni baoh panda wo pho, brao samung tanglaimo gbangma khe tong ou. Abo kau history rao le chung da khe sapai nangmai ni ya. Khe achai khe abo ni bsa no Tamus, are hing ye brao mmung pha ye. Mpha ni yakgu wo, mpha ni singhaso wo achouh ye, purthimbi no sason khe ye, ain bichar khe ye, ha no tui ye, giannang burdignang bung pho mpha dei khe ong ye, purthimbi ma raja chá thanng mi. Are hing khna ou. Abo no tma hing nai, the son of sun god, sal ni, sal Isor ni bsala, are hing ye mung pha mi. Khe abo se Babylon raja, abo dei khe brao ni yakgu wo, abo dei khe Medo Persia, Greek, Rome hing ye ongphainai joto suh a pagan, saikauma cha ye, Christian ong ya rao, Kchusoyang Isor no Isor hing ye puse dande ya rao khe, abo brao ni Isor ni bsala, Tammuz hing ye naiha no, ni birthday no, brao khe bosi bosi, BC jug wo nching cha ye, brao khe abo no palao sa ye phai ou. Khe Bible wo le chung nai nai ha se khe, December 25, Jisu ni birthday sei hing ye, Genesis wo nching cha ye, Revelation phnuh splangmo pap khe chini da phisa ye, kaha kaha pho tini ching pore nai pho, kriha zaga wo pho, tini Upaharong Boltu pastor rao pho, atoi wo tong ou hing ye chung samai ya. Atoi sal wo, atoi deing wo, are hing ye chung samai ya. Tma khe achaimo le chung nuh ou, khupor kaham wo chung nai nai ha se khe, chung broi wo dap khe chung nuh ou, Jisu achaimo ni chung proman tini chung mai ou. Are ba bo deing tarihma le Bible wo tini chung nuh ya. Akhe abo palaomo sal deing rao pho, tma brekhe, brao ni sichu rao de ong ha, abo ni yakgu wo mondoli rao de ong ha, keha jon pho palaomo, Bible wo pho, samung hing yagmo rao wo, abo lekha hoih yagmo joto suh, Sadhu Paul chithi hoih thing rao pho, o Christmas chibai hingmo rao pho kriha pho tini chung nuhphi ya. Abo dei khe se Bible le tini chung proman mai ya. Khe taoh wo chung sa dei khe ye, purthimbi ni history wo se chung nai ha se khe, abo December 25 ma le tini chung proman mai ye tong mi. Are hing ye, bro tini chung nuh ou. Khe abo se pagan Rome hing yagnai rao, abo Christian ong ya rao, are hing sna chung chimai nai dei khe ye, Christian ong ya Rome rao se, abo raja Emperor Constantine hing yagnaiha ni somoi yo, bung abo Constantine a khe AD 353. Abo hingmo khe Jisu achai pai yakgu wo bosi 300 se hing sna. Jisu ni yakgu wo bosi 300 ni yakgu wo khe, abo Constantine hing yagnaiha khe Christian, aboro ni history bo pho kautma klauma tong arpho chung, abo no da khe, pherser khe chung sapai nangmai ni ya. Jokhon bung Christian hah thanng khe, joto Rome ha rao pho, Christian no hahlaipai ha brang. Khe arphuh somoi yo le, ake phuh wo brang Christian rao no sasti kono kono lamo, girja nouh saomo tma saomo rao pho da compensation rao ri ye, kaham khe Christian se, aphuh le purthimbi ma wo tor ye, dormo ktor thaoh khe ongsa ye phai mi, tma mi, raja ongnai Christian hah ye thanngba karna khe. Abo dei khe Christian le freedom, je thing zaga pho halang palang khe Christian khe kongchuk ro khe ongmai naima somoi, abo dei khe ongsa ye phai mi. Khe arphuh somoi yo, brang pho Christian ni Bible tongmungma, chámungma dei khe brang pho no ma tong ha. Hi abo se tong dei chá dei, tong dei chá dei, taoh kriha, chini mchih naima ni baoh panda sure sa se khe. Chini Bru rao, chini mchoi mchu mma-mpha ni jug wo le tma, mtai 24 no puse dande ye, klái khlum ye tini ching tong ou. Aboro ni chini takhu houhgra, chini Mizo rao bai, Mizo Christian rao bai chung no pho, bo khupor kaham no ri yag ye, chung Christian hahphrunglaipai ha. Tale para para hali halai chini Bru wo pho, je thing zaga pho tini ching Christian ong tha. He, abo dei khe ongphuh somoi yo chini khaphang wo tma tong ya se khe, ake phuh chini mchoi mchu bai khe tonglai phuh somoi yo, mtai 24 no mainouh khunouh no sbai ye tini ching tong phuh wo, bosi khondo ni phuja ktor Buisu hing yagnaima, abo no tini ching khathang hing ye. Tini mondoli rao wo pho tini ching khuisa ye, Buisu somoi yo khe, khandailo tam ye, nouhkhla kaingdohlai ye, omo rao no chung khathang hing ye. Awaing su ye, awaing silaimo, phulaimo rao chung khathang hing ye tong. Hi abo dei khe ye Presbyterian mondoli rao khe abo no nuh hing ye, o brao pho, brao ni culture, brao ni dustur achar, kmuh ya dei khe laruh tong thou hing ye, bosi chongha baluh le thanng ha, bosi ni ktham hing le, Christian rao no Presbyterian mondoli rao le Buisu palao maimo permission rao brao no ri ye, Buisu rao pho no palaolai thanng mi, are hing chung khna ou. He abo dei khe ye, bo arphuh somoi ni bo Christian Rome rao pho, tong dei chá dei, tong dei chá dei, brao ni tong kcham chá kcham, o, ake pho brao mtai manai ye, pusa ye, dande tong phuh somoi yo ni, tongmung chámung rao no brao khathang hoih ye. Abo brao ni sal ni Isor ni bsala Tamus ni birthday rao no pho brao khathang hoihlai ou. He are mo karna khe ye, AD 558 ni ching cha ye, 1798 ni, abo ni kchar jila wo khe, bro pho kau sanai gbangma tong ou aboro ni history. Are pho chung sapai mai ni ya, sot sot satnang nai. Abo jila wo khe, Tamus pho Isor ni bsala ba, Taoh wo chung mane tongmo pho Kchusoyang Isor ni bsala Jisu ongba karna khe ye. Thang ha sle Isor ni bsa bai bsa ba. Are hing ye December sa 25ma khe, sal ni Isor ni bsala Tamus ni birthday ni saohslái wo, Khristo ni birthday, Khristo ni achaimo sal, are hing ye brao palao naima ni hing ye committee wo pass khe ye, aboro no chingcha ye tini souhphai ye, taoh wo, tini jora wo, tini ching Christmas hing ya se khe, Christian rao ni khaphang wo le, tini ching ktor thaoh khe ye, khathang hing ye, bosi khondo brekhe aiphai no hing ye chung ye se, tini ching koihlau ye, naisao ye, ma tonglaimo se. Are ha se khe, abo Christmas tree hingmo pho sisa, chung mchih naima ni baoh panda wo khe ma saphi nai. Christmas tree taoh wo chung nuh khna, Christmas sal wo khe Christmas tree banang wo nouhkhla rao wo, nouhsing rao wo pho kái ye kái tingnai, aboro tma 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 balloon rao khasu ye naithaoma khe ye, current tongmo zaga rao le current bai khe ye, je mino lolo lala khe ye, khe tingmo rao pho chung nuh ou. Abini ortho le tma bo Christmas tree ba tongphi ha se khe. Abo Tamus hing ye naiha, achainaima ni baoh panda wo khe ye, sal ni bsa, Isor ni bsa ongmo proman ri naima ni baoh panda wo. Abo mma Semiramis khe mphang kái ye tong mi abini saohchro, are hing sna. Abo bsala ni saohchro kái ye tong mi beno khathoi ri mai naima ni baoh panda. Nang khathoi ang ha se khe nai di do. Bo aini bsala achai ha se khe mphang pho tongnai. Ang no are khe saphai yag ou. Mmang wo are saphai ou. Aini bsai ba are khe saphai ou hing ye. Abo rgo no khathoi ri mani baoh panda wo khe ye. Abo mphang kái tongmo tong mi. Khe jokhon achai ha, thanng nai mle mphang pho no achai ye phai ha. He ongba karna khe tini souhphai ye abo pho Christmas tree. Are hing ye, mmung phakhaoh ye no. Tini souhphai ye tini ching nainaima nuhnaima pho no gbangma tong ou. Abo saikau bai khe tma, to confirm Tammuz, son of sun god, are hing mi. Abo mphang Christmas tree hingmo le, Tammuz ha no, sal ni bsa ni bsa no hing ye proman, confirm khe mani baoh panda wo kái yag mi sei. Are hing ye, history rao wo chung pore ha se khe nuhmaimo tong ou. Khe AD 128 bai 121 man ching chai yo khe, Christi of Messiah, Messi, are hing ye, bung phai ye, bo December sa 25 no khe palao sa ye phai ha. Khe Greek Bible wo, purbe wo bo smai kta le Greek kau bai soi yagmo ba wo. Khe abo Greek Bible wo Christ, taoh wo sai kau bai Christ hingmo, chung khe Khristo hingmo. Abo chini khe K ong ha, sai rao khe C, Christ hingmo C se skang tong ou. Khe abo Greek ni kau bai soi yag phuh somoi yo le X se skang tong pho. Abo X skang tong ba karna khe ye, abo Christ hingmo ni bodla wo abo X no la ye, abo Mass, Christmas hingmo ni ma, Mass no la sing ye, Xmas hingmo rao pho, abo dei khe ongsa ye. Tini souhphai ye, Christmas hing ya pho, Xmas hing pho joto mchilai thanngmo, he abo dei khe se uspoti ongphai mi se. Are hing ye, siyanaima ni baoh panda wo sa, background no ma sa nang phai mi se. Khe brekhe le palao phi brang. Khe palao mungma wo, bosi saisa AD 1397 ma wo King Richard hing ye naiha khe, jemino msu sroh tang hinggramo ma 25. Abo dei khe bera tang rao ma 300 tang ye, panda soba khe ye, tong ye tongtha ye chá chátha khe ye, jemino ma hing nai, tori maimo ther dei, chumari nang ther dei khe brang khe palao ye, abo dei khe phai ou. Khe abo no century bosi rza chiskuhma ni jila wo khe Protestant hing nai rao. Abo Roman bai khe phehlai phainai taoh khe, Baptist, Pres, tre tre bo Roman ong ya rao se sna. Protestant rao khe abo no sapheih mi, bo are khe le ong ya. Abo Jisu ni birthday achang achang bung ya tang ya tma sa abo no, hur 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 khe ye, are hingnaima pho no tong, are hingphi pho, abo Roman ha rao khe tre se, bosi bosi abini slái bare ri, abini slái bare ruh, bare ruh khe ye, brang khe palao sa ye phai mi, are hing ye chung nuh ou. Akhe Louis Dutch ni hing ye nai akhe, bo Christmas le brephuh somoi wo no, are hing ye, Jisu le jepho achai mi hing ye chung si tong ba. Khe abo Jisu achaimo no tma brephuh somoi le ong no hing ye bung khe, brouh krung keha se bung. March sa 25 nching te ke tuinang ye taskuhma wo se nichei klái nai. Are hing ye bung khe hisab khe ye nai mi. Abo ong khe December bai January no klái le klái tong ou. Are hing ye bung khe choung mi. Jepho December ong ya khe January, January ong ya khe December. Bo ta ni bsing yo je taha ya taha wo se Jisu le achai khna. Are hing ye Louis Duchesne hingnaiha khe are khe choung mi. Khe abo no Eastern Church, bo Armenian hing yagnai rao mondoli rao khe, yang bo salka ni mondoli rao khe, January nougkha sal 6 rao wo se Christmas brang le palau pho, are hing ye, nuhmo rao brang palaumo rao pho, nuhnaima soi yagmo rao pho tongphi ou. Khe tre the chung bchi lanaima si yagnaima, Jisu Khristo achaimo sal deing le, ma brekhe, khe Israel ni season, Israel ha ni masing satung le keni chouh se tong pho, satung bla bai masing. Khe taoh ro India ha wo, ha skam rao wo le, tini ching le skam rao bai pal tong ba, tma hing nai, satung bla tongphi ou, barsa tongphi ou, abo dei khe ye maira bla no khe phavang, are hingphi ou autumn sai rao khe. Hi abo dei khe ye masing, are hing tongphi ou. Borsa ni se somoi jo kebroi tongnai tong, ketham tongnai tong, tong ou. Khe chini Bru mchoi mchu rao pho sanang wo, masing tadouh, barsa tadouh, are hing se, chini khe uaini keni wo se baoh tong ou. Hi abo dei khe Israel bsa rao pho brao ni ha wo, season se keni chouh tong pho. Abo khe satung bla bai masing chouh se tong. Khe abo dei khe ong tong ha se khe, bro bera rakhua rao, bera, Jisu achaimo somoi khe bera rakhua rao, bera mruh ye tong mi hing chung khna ou Bible wo. Khe bera mruh ye tongmaimo somoi le, jepho barsa le ong ya na, watoi jo le ong ya na. Brang sajlang sal wo se ong nai. Jepho April bai May bo ni kchar wo se, bera pho bsa tui ye bsa koloi ongmo somoi se. Are hing ye joto brouh knu rao khe choung ye, jepho April bai May rao wo se ong khna, are hingnai rao pho no tongphi pho. Are mi bo somoi jo deing rao le, jepho no ongphi nang sto, khe chung abo no background history, daha chung sapai nang mai ni ya, jo baluh ye tongnai. Are mi, tma ong mi, Kchusoyang ni bsala ba purthimbi pap zaga wo, bsouh ura nouh wo, ba thuphai ni nangphi nang mi hingmo ni dei yo, taoh wo chung, abo no khaohkhlang bai, Bible khaohkhlang bai khe hahsing thanng se khe ham nai. Are mi khupor kaham, Luk soimo sung 2, tang 28, tang 14mo chung pore nai ha se khe, bera rakhua rao no sorgo angel rao phai ye khupor riphaimo chung nuh ou. Ta krilai di, joto ni baoh panda wo khupor kaham nrao no ang saphai mi sei. Are mi tini yo Davida ni para wo tuikhouhnaiha achai ha, Raja Khristo le, are hing ye samo chung Bible wo chung nai ha se khe nuh mi. Are ma karna khe ye Jisu Khristo achaimo ni khupor bro wo, chung nuh ou. Khe abo no chung bang hathoi ya khosni skang thaoh wo, brouh mnusu no tma ong ba karna khe Isor banang ye, breza ni baoh panda wo khe Isor ba mnusu no banang phi hingmo no chung sisa, hahlai ye nai gana. Genesis wo chung nai ha se khe nuh ou, Isor mnusu no banangmo. Tma breza khe banang mi ya khe sa keha saoh, itsa sadin khe tongmaimo, robot dei khe ye, chabi ri yo kausa wo, chabi ri ya khe kausa mai ya. Abo dei khe kol rao dei khe je mthang phuh mang, chole wo mthang ya khe kthoi ongmo dei khe ye, mnusu no Isor khe banang ya. Ake phone ching cha ye brang purbe adi yaphang wo ching cha ye, Mpha, Bsa, Phola Kthar khe brang chounglai ye, zai mai khe khahlai ye brang purthimbi no sristi khe ye, zai khe ye, mnusu no chini dei khe chung dei khe banang ha se khe, brang no le chung no robot dei khle khe mai ya, ma khe kaham hamya si ye, brang no joto brang ni itsa sadin khe tongmaimo chung ma khe nai. Khe ongba karna khe judi yo brang kaham pho tangmai nai, hamya pho brang tangmai nai. Judi hamya wo tang ye pap wo klái thanng ha se khe, brang no ba pap wo klái thanng khe mthoi khaoh khe nai de ong nang. Ama pi de brang no ba kmari khe nai, are hing brang meeting onglai phuh somoi yo. Tini Kchusoyang, Isor ni bsala khe, Jisu Khristo khe, ang judi brang se pap wo klái thanng ha se khe, brang no ang tuikhouh thanng nai, are hing ye, Kchusoyang Isor ni bsala Jisu Khristo yachaoh ye lamo tong mi. Khe purthimbi le pap wo klái ya khosni skang wo le, tma brekhe ong tong ya se khe, Ebi bai Adam no le bo purthimbi ni raja, are hing ye Bible wo chung nai ya se khe nuh ou. Posu potongo, taumu taurzang, sumundru ni amoi joto sahka wo raja khe tongnai. Khe chámung ningmung rao pho joto Isor banang pai ye zai khe ye. Klung kroi, ksa kroi, abo dei khe thoi ya naima hing ye kroi, Isor chung no sristi khe ye. Groing nangma khe tongthou ha khe tongnaima ni khe chung no Isor banang ye ri ou. Khe abo no Phnuh Splangmo sungching 2 tang 7 ching tang ching 2 ma wo chung nai nai ha se khe. Tma mi sorgo juddo ma chung nuh ou. Lucifer a, purbe wo le Lucifer a, groing nangthaoh ong tongnaiha. He abo se Isor bai phehlai ye purthimbi yo khuikhlai hoih yag ye. Abo brouhha se chubung ni ruhlai ye chubung no chubung ni bsing yo hah ye. Bung khe purthimbi yo Isor khasouh ye, naikhlai naisa khe ye, phungsaroi pal pal khe berai ye kauma salai tongmo no nosto khe mani khe ye. Bini dol wo tui mani bung sorgo campaign mo ni policy ma, bo purthimbi ma pho bung uchih campaign phai ha se khe, chini mma-mpha Evi bai Adam a khe, abo no bor tharao ya khe ye, drao saomai ya khe ye, solemo no phaing pai ya ong ba karna khe ye, chá ya mthai no chá ye, pap wo klái ye thanng ha. Khe bo no mokto ni lama ba, tma mi accidental saikauma chá ye, watoi phai phuh wo tala, abo dei khe ye mayung phai phuh rmo hing di khe, je somoi yo, je somoi abo dei khe kta kta khe program chámo de, abo tini ching si ya nai nang mi. Khe bo no chung Bible no nuh wo brouh baha khe samba, tma hing phi Israel bsa rao Isor ni tuimungma no tuipaimai ya. Abo dei khe ye brouh hamya ong bo karna se, abo rao no tuikhouh naima ni baoh panda Jisu Khristo ma thoi phai mi le. Are khe ye sanaima brouh pho no tong ou. Are pho abo le ong ya, are hing ye tini ching mchi ya nai. Adi wo ching chai Isor choungpai ye zai khe tingmo. Are hing ye tini ching bo no mchi la nai nang mi. Rom sungchi 6 tang 25 ma wo tini ching nai nai ha se khe, abo khupor kaham Khristo ni kau samo ni dei yo kau sikhau phoh ye tongmo dei khe ye, abo kau sikhau le omor wo ching chai ye phoh ye tong yag mi, bol ye tong yag mi. Tma hing se khe taoh wo le phnuh splang ha, are mi. Khe omor ni Isor kau rimo dei khe ye abo no phnuh splang ha, are mi. Duari rao ni lekha ni dei yo brouh joto jat boi painji wo no taoh wo le siri ha, are hing ye. Khe Korinth dophaima sung 2 tang 7 ma wo chung naiphi ha se khe, Isor kau gian nang, kau sikhauma, abo no se chung le sa ou. Kau gian nang, kau phoh tongmo, chini chumari tornaima ni baoh panda wo, Isor sristi, purthimbi no sristi khe ya khosni choungpai ye tongmo, are hing mi. Are ba khe bo manoi le, saikauma se accidentally khe phaimo ong ya, adi wo ching chai ye zai khe ye, choungpai ye, chápai ye, program khe tongmo, are hing ye tini ching bro mchi nai nang mi. Khe abo kau no se, Kchusoyang Isor khe Eden bagan wo Evi bai Adam no skang thaoh wo sa ye khnari ha. Tma ong mi, Genesis sung 3 tang 15 wo tini ching nai ha se khe, nrao no ang satla ri nai, abo nini gusti bai chubuha ni gusti no ang juddo khe ri nai, ron khe nai, are hing sa mi. Ron khe nai, nini broima ni gusti bai abo chubuha ni mkhrouh no bu ye thuikhlai ri nai. Khe chubuha bo nini yakorai, nini gusti ni yakorai thuikhlai ri nai. Yakorai le jesuh a thuikhlai pho thoi naima ong ya. Tma khe mkhrouh le thuikhlai khe thoi naima. He abo no tini ching mchi nai. Abo Kchusoyang Isor ni bsala, broi ni, abo Evi ni, broi ni bremo khe gusti thanngkhlai naima ni. Abo khe sbo Jisu Khristo no sam kauma se. Abo bai khe ye Soitan juddo naima ni kau skang thaoh wo sakhnari ou. Abini yakgu wo khe Duari Isaia ni lekha boi yo chung nai ha se khe, Duari Isaia no sakhnari ha, sung 91 ching chai tang 7 chung pore nai ha se khe, chini khe ye, chini baoh wo satla ri yag ha, are ya mi. Satla ri yag ha, abo satla le sbo hing khe abo Jisu Khristo phai naima no Duari Isaia pho sasao ye tong ou. Khe Duari Daniel khe tma hing saphi, sung 9 tang 25mo wo achai phainai somoi deing khroh khe sakhna tang ou. Daniel sung 9 tang 25mo wo, tini ching nai ha se khe, Jisu Khristo achai naima ni baoh panda wo khe asuh deing tarik, asuh somoi yo phai ya naima, are hing ye bro srai khe sakhna thanng ou. Khe Mika sung 5 tang 2ma wo naiphi ha se khe, buktui zaga wo achai nai, Bethlehem wo achai nai, are hing ye srai khe bro Mika no khe uchih sakhouh ri yagphi ou. Khe duari Zakaria no khe tma hing yagphi, tma sakhnari phi bung no, bung le Jerusalem sor tawan wo kochor ni bsa ni sahka wo ka ye bung le thanng nai se. Are hing ye bro wo Zakaria sung skuh, tang skuhma wo chung naiphi ya se khe, abo dei khe mtrum krung khe ye Kchusoyang Isor khe abo bini bsala Jisu Khristo phaima ni kau no being si ya ong wanou hing ye, si yag ya ong ni kri ye, mai mai khe zaga zaga buai buai khe ye, abo dei khe sa ye khnari ou. Khe Jeremia sung 31 tang thamma wo nai ha se khe, tma brekhe nuh mi khe Jeremia no khe sa himba, ake phuh wo aini thing yo Probhu souhphaimo le bar khe sa mi, are mi. Are mi ang maya thaoh ya bai khe nrao no ang maya chá ou. Are bo khe ye khatungsung nuh ye nrao no hiaomo bai khe ye uchih pherao ye tuinangphi nai se, are hing ye sa mi. Purthimbi mnusu rao no bung maya bai khe sristi khemo ni bo karna khe ye, tini maya thaoh ya, agape ni mayama bai khe ye uchih nrao no ang pherao tuinangphi nai, are hing ye Jeremia ni sung 31 tang thamma wo khe tini ching nuh mi. Duari Isaia sung 20 sung skuhma, tang 24 bai tang 25 mo naiphi ya se khe tma brekhe nuh. Chba bi ye tuinangmo joto suhha brouh phaingnangha ni chingchaih yo bai brouh krisungha ni sleing rao no ba tuikhouh ye de lamo sal tongnang no? Are hing ye question khe banang mi. Khe tma sa, Probhu Isor le bar khe sa ou, tma lakhouh ya, tma tuikhouh ya ongphi nai? Phaingnangha ni sleing pho tuikhouh ya tongnai, brouh krisungha ni dondulu bung thum tang thanngmo pho uchih pherao ye laphi nai se. Are hing ye duari Isaia wo khe Isor bai khe kau sakhouh ri mi. Abo ni kau ortho le tma? Soitan ha bagra ong ye, tini mthoi naima ni joloto wo klái ye, bo purthimbi jail nouh ktor wo khe bung choh ye tongmo pho tuikhouh ye lanaima, are hing ye samo ni kauma se ong ha. Khe abo le brephuh wo souhphai phi ya la khe, abo pura ongphaimo, kaugboi chaphaimo, bahaing khamo no taoh wo chung naiphigra na. Galati sung 4 tang 4ma wo chung nai nai ha se khe brekhe nuh. Are mi abo somoi jodin jora khroh khe souhphai ha se khe, bsa ongmo ma, purbe wo chung Isor ni bsa ongmo, uchih bsa ongmo pherao maiphi nai ni baoh panda wo dustur ain tola wo tongnai rao no hingmo ni ortho khe tma? Bo purthimbi jail nouh ktor wo convict khe ye ain dustur bai pap ni dam le thoi ya nai sei hingmo ma. Abo hing ya mi se. Tuimungma ni tola wo, tuimungma bai khe kha tong mi hingmo ortho. Pap ni dam le thoi ya nai, thoi ya nai mani khe convict khe tongmo brouh rao no. Isor se bini bsala broima bai bakhouh hoih yagmo, tuimungma ni tola ndui wo khe ye achai rikhouh hoih ha, are hing ye samo chung nuh ou. Bo Jisu Khristo achainaima ni baoh panda wo khe ye, Bethlehem suh rao wo bung achainai phuh wo, tini sorgo angel rao sorgo wo nching chai ye khupor ri ni hing ye, purthimbi brouh rao no sanaima ni hing ye brang phaikhlai pho. Bo khe Great Controversy boi krang 323 wo chung pore nai ha se khe nuh ou. Purthimbi are, khe abo aokchai tongnai rao, soja tongnai rao, raja nouh rao wo thanng ye, brang berai ye, sbo le mkha hoih ye, sbo no khupor ri khe chá no ongko, sbo sisa khunju kai ye tong hingmo brang naichonai mi keha pho nuh ya pho. Khe abo dei khe brang berai ye keha no pho nuh no ya ha se khe pherao ni hing thanng phuh somoi yo se. Para kaingbai ching yo people of the land, brang le brouh hing ye gonai ya brouh ksu rao. Being bai khe ye raja nouhyongma wo tang ya. Are khe sadharon hing ye nai brouh sada rao no se. Are khe thanng malai phi mi le, brang se chounglai tong phi mi a. Duari rao sasaomo, Bible wo samo, Kchusoyang Isor ni bsala, Mesia, phainaima ni kau no brang khe kauma salai ye. O, abro aphai phuh somoi le. Khna Mesia se bai phuh le chung pho. Bodei khe bera mruh ye, blung wo bini bera rao no mruh mruh le thu ye tongnai nang sinai ya chung pho. Are hing ye, khaphang khakamo kau no brang khe salai ye tong mi. Are phuh somoi yo khe, sorgo angel rao, sorgo wo pherao ni hing thanng phuh somoi yo khe, abro khroh khe abo dei khe brang salai tongmo khna se khe. Abro wo se, o, brao no se khupor ri nai le. Brao se mkha doka phiao tong le, mkha duar phiao tong le, are hing ye. Abo angel rao khe, amtui mtuh kara khlai ye. O, tei phuh wo chung poremo. Luk sungnoi, tang 8 ching, tang 14ma wo chung pore nai ha se khe, aboro tini chung nuh ou. Ta krilai di, joto ni baoh panda khupor kaham nrao no ang saphai mi se. Tini, Dayud ni para wo, tuikhouhnaiha, mokto khenaiha le, achai ha Raja Jisu Khristo, are hing brao no khupor ri yag mi. Akhe tre khupor ri yagmo keha tongphi ou, abo rao khe sbo hing ya se khe, salka ni pondi rao are hing ou. Salka pondi rao khe brao pho Christian ong ya. Brao le Juda ni gusti pho ong ya, Israel jati pho ong ya. Brao le Gentile jati se. Khe abo rao no se chuinio ri yag tongphi mi. Athuh kroi, athuh kroi bai khe ye. Tma ong mi, brao pho, abo dei khe bo Bible no brao pho study khe ye, Bible rao no pore ye, Mesia achai phainaima, Dayud ni brem ni athuh kroi, are hing ye samo, kau nuh tong ba karna khe, bosi, bosi horboi horboi brang khe, abo athuh kroi no chuinio rtuh ye tong mi, ekdin sa wa khe khrop nuh ha le khe ba. He, tma ong mi abo athuh kroi ba brao nuh mi ha se khe, Kchusoyang Isor se brao no, brao ni khaphang choung ye tongmo, naisao ye tongmo ong ba karna khe, khaphang duar no phiao toimo ong ba karna khe, aboro se Kchusoyang Isor le khro khe thanng ye. Abo athuh kroi le. Tini Great Controversy boi wo chung nai ha se khe tma brekhe soi hing khe, sorgo duto rao pho abo. Abo se yang chini mnusu mkoih bai le athuh kroi koha dei khe nuh mi. Are hing sa ou. Abo athuh kroi no, obo bera rakhua rao no pho, thanng ye kara nai pho, abo se. Are hing ye sa ou. Bono khupor kaham Mathai soimo sungnoi, tang 1 ching tang 2ma wo chung pore nai ha se khe, salka pondi rao phai ye, Jisu Khristo ni achaimo msuh ura wo phaimo chung nuh ou. Akhe abo phaimo ni lama ndui yo, tini raja nouh wo hah wo, abo dei khe o bo aokchai ktor ktor rao thing yo hah wo. Keha pho jali lasao ya. Brao khupor thanng ri phinai rao khe de tma ja brouh hing ya se khe, tma ja brouh brao le Gentile, jati ksu, jati pret, brouh abur, are hing ye brao jali lai ya. He, abo dei khe se brao khe keha no pho palmai nang ya, keha no pho sung ye brao si nang ya. Khe uchih abo athuh kroi no naiphi ye se Jisu Khristo achaimo ni dangai wo khe thanng ye, brao khe khro khe Jisu Khristo no klái khlum droi ong mi. Are hing ye, chung Bible ni sijai pho chung nuhmaimo tong ou. Are mi Khristo khaphang ksu ongmo ma no se tini yo chung betha khe snuhnai nang bando, are hing ye ma chung ou. Philippi songnoi tang 5ma nching tang 8ma wo chung pore nai ha se khe, tma, bo khaphang Jisu Khristo ni deing yo khe tongmo, nrao ni thing bo tong ni ong thou, are hing mi. Bung le sorgo wo raja khe ye, Isa sa dei khe bung bai baju ye, man tong ye, sorgo angel rao bai khe kthar ong ha, kthar ong ha hing ye, baju tongmo no suthuh mai ya ye, are hing ou. Suthuh mai ya ye, hingmo le, aboro tongbi mai ya ye, are hing mi. Mnusu dei khe ye ruhlai ye, mnusu wo jormo labi ye. Tini mpha ni kau la ye, kros wo thoimo nsouh ye, are hing mi. Kros wo thoimo nsouh ye bung khe kau la ye, mpha ni kau no la ye, purthimbi ma wo bung pap tuikhouhnaima ni hing ye phai ou. Rzamo choungnai le tma choungphi ha se khe, nini sorgo singhaso bai tongbrom nang no bera ye, purthimbi ma Bethlehem souh ura wo nung le achai phai ha, are hing ye, rchahmung choungnai rao pho khnathao ma rao khe abo dei khe choung ye tini yo chung rchahlaipaima tong mi. Aboro wo sorgo ni angel rao, sorgo wo brouh gbangma khe tongnai rao, saisi saisi hajar hajar khe tongnai rao. Jisu Khristo phainai phuh somoi yo hing ou, Probhu, tma sa ano aro thanng chung nang mi. Bo sorgo wo pho brouh gbangma tong le, brouh kthar rao pho. Are hing ye, bung no hoih ni slehlai ye, brang khe mthaoh ruhlai ou. Are bo Jisu Khristo ni khaphang wo le tma, bera kmamo no rtuh ye, haphaih banchi wo ang thanngnai se. Are, haphaih banchi yo bera kma tongnai no rtuh ye, lakhouhnaima ni baoh panda wo khe ye, Jisu Khristo le purthimbi yo sorgo singhason no bera ye, bo purthimbi msou ra wo chingcha ye, kusu khe ye bung le ongkhlai ye phai ou. Are ma kana khe bung nijer nijer phainai nangmo ni ortho rao pho, tma ong mi ha se khe, tre tre brouh, brouh mnusu, sorgo duto rao, Isor banangmo sristi khemo, mthoi bai, praing bai khe le, purthimbi pap no tuikhouhmai ya ongba kana khe, nijer Kchusoyang Isor ni bsala ni thoi kthar ong ya khe, pap no sumai ya, Isor khaping ya. Are bono Isor ni khapingmo bosi sanaima ni baoh panda wo, sleing klái tongnai rao no, jail wo klái tongnai rao no, thoi ya naima ni sakhlomo tongnai rao no tuikhouh naima ni baoh panda wo khe, Kchusoyang Isor le ma phai mi se. Are hing ye duari ni lekha boi yo tini ching nai ha se khe nuh ou. Are mma rao mpha rao, takhu rao mkhu rao, taklái bosi gbangma ching Christmas hoih khemo bai, taklái ni Christmas rao wo tma breja khe tini chung palao nai, abo no tini ching chini bkha bai khe betha khe ching chounglai nai na. Khristo khaphang ksukhlaimo no tini ching choungsouh ye chini khaphang ni msou ra wo khe achai ri mai mani khe tini ching betha khaphang duar phiouh nai nang ou. Are ba khe tini ching Christian ong ye, December 25 ba no phaing thing ye palao ye naisao ye bosi yaphang chiche mkoih lausao tongmo, abo bai khe chákthao nungthao khe ye, tini oma mala taing ye je meno tongya tongthao khe, taing ye chálaimo, abo bai khe tini ching abo sari wo, bodro wo se tini ching bosi bosi hoih ye. Christmas somoi yo khe tma, obo broi sikhla, chla sikhla, cháyama aro nung ha bo nuh nai, obo broi tma hing nai, sani kauleng ya, houhna ya pho no Christmas yo khe houhna ong thanng ha. He, abo dei khe onglai thanngmo ni somoi dei. Arba no Bible wo Isor Israel bsa rao no tma hing, nrao ni phuja ktor, nrao wo ba mala taing ye, nrao ni panda soba khemo le naisleh kha, bahaing pho lamai si ya. Are hing ye Israel bsa rao no phung ye, tma ong mi, khaphang ksungmo kroi bai khe ye, Kchusoyang Isor khaphang wo achaimo kroi bai khe ye, tini abo sal dei no chouh khe tini ching tor yag ye palaomo bai, aro uchutui rao bai khe ye tini ching palaomo le Kchusoyang Isor khakchang ya. Kchusoyang Isor ni bsala Jisu Khristo le chini khaphang wo achaimai ya hing ye tini ching srai khe si ya nai nang ou, mma rao mpha rao, takhu rao mkhu rao. Are ba khe khaphang ksu onglai na. Bini khe asirbad khe je onglai na. Bo se Christmas ni ortho ni mormo le. Bini khe asirbad ong nai, saohthlai chaya, kangal guri ma chaya manoi ya rao no. Tini yo je, masing kchangma wo, thumai ya chámai ya ri kang chukang kroi ong tongnai rao no. Tini ching asirbad ongmo rao se Christmas ni palaomung achangma le are hing ye tini ching mchi la nai nang mi. Uju sok keha chánaima chákthou nuhnaima awai yag thing, tma yag thing. Taklái le jepho, tini ching Covid-19 ba karna khe girja rao pho chung onglai mai ya, jaikhom rao pho chung khelai mai ya. Bosi bosi ong bo bo, brouh baha le abo chánaima sro juga thing se, khom pho khom, girja pho kaslai ya, Isor kau bo khnaslai ya. Abo bai se tini ching bosi bosi tini ching lairi ye hoih ou, mma rao mpha rao, takhu rao mkhu rao. Are mi o chini Christmas palaomung rao pho betha khe chounglai nai gana. Ching palaomo ba Isor khaphoihmo, Isor khakchangmo dei de ong no tini ching mchilai nai nang mi. Are ba khe Isor khaphoihmo, Isor khakchangmo dei khe tini ching ongmai naima le tma hing ya se khe, Khristo ni akol no se tini ching choung nai. Khaphang ksu, ajang bai khe chini khaphang hoih ye, chini khaphang ni ura wo, msou ura wo Khristo no achai ri mai naima ni baoh panda se tini ching betha khe phaing thing nai nang, abo ong khe se Khristo le chini thing achai phai nai. Are mi, o khaja ni takhu mkhu rao, tini ching Christmas hing ye tini ching palaomo, bosi bosi lairi hoihmo, tini ching choung hoih ye nai na. Breja khe tini ching palao, are ma karna khe, taklái bo Christmas ong ching chai le, chini khaphang wo, msou ura wo, Khristo no dao dao khe raja chári ye, bo lainangmo ching chai le, tre bosi ktal phai naima ni, bosi ni thoinai ya ksung ha wo, Khristo bai pal tong ye, Khristo ni akolma, akol kchangma, khamre khanoma, hingsa nindama khui ye, tini khaphang ksu khe ye, Isor no top khelai na, are hing ye, nrao mma mpha takhu mkhu no joto no palma saing ou. Aini kau le bo sising ha se khe joto no saka wo Isor asirbad khe ni ong thou. Amen.